M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 23 April 2024, Lachiwiri la mulungu wachinayi wa Pasaka. Nkhani yakula msinkhu lero lino ndi chilankhulo cha Mulungu, the language of God. Timayidziwa? Ndipo tingayidziwe bwanji? Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu 11, kuyambira ndime ya 19 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Christina Chakalamba kuchokera ku Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu a muthenga woyera akuchokera monga adalembera Yohane Woyera, mutu 10, ndime ya 22 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Nambuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Okhulupirira Khristu aja, amene anali atabalalikana chifukwa cha mazunzo omwe adabuka pa nkhani ija ya Stefano, adafika mpaka ku Fenisia, ku Kipro, ndiponso ku Antiokeya. Sankalalika mau kwa munthu wina aliyense, koma kwa Ayuda okha. Koma pakati pao panali ena ochokera ku Kipro ndiponso ku Kirene. Amenewa adafika ku Antiokeya nayamba kulankhulanso ndi Agriki, kuwalalikira Uthenga Wabwino wonena za Ambuye Yesu. Ambuye ankawalimbikitsa, mwakuti anthu ambiri adakhulupirira natembenukira kwa Ambuye. Mpingo wa ku Yerusalemu utamva zimene zidachitikazo, udatuma Barnabasi ku Antiokeyako. Pamene iye adafika kumeneko, kuwona m'mene Mulungu adawadalitsira, adakondwa, nalimbikitsa onsewo kuti atsimikize mtima kukhala okhulupirika kwa Ambuye. Barnabasiyo anali munthu wolungama, wodzazidwa ndi Mzimu Woyera ndi chikhulupiriro. Choncho anthu ambirimbiri adakopeka nadzipereka kwa Ambuye. Pamenepo Barnabasi adapita ku Tariso kukafuna Saulo. Atampeza, adabwera naye ku Antiokeya. Iwo adakhala pamodzi mu mpingo umenewu chaka chathunthu, naphunzitsa anthu ambirimbiri. Ndi ku Antiokeya kumene ophunzira adayamba kutchedwa Akhristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo ku Yerusalemu kunali chikondwerero chokumbukira kuperekedwanso kwa nyumba ya Mulungu. Inali nyengo yozizira. Yesu ankangodziyendera m'nyumba ya Mulungu, m'khonde lotchedwa Khonde la Solomoni. Anthu adamzinga namufunsa kuti, Kodi udzaleka liti kutikayikitsa? Ngati ndiwe Mpulumutsi wolonjezedwa uja, tiwuze momveka. Yesu adati, Ndidakuwuzani kale, komabe simukhulupirira. Ntchito zimene ndimachita m'dzina la Atate anga ndizo zimandichitira umboni. Koma inu simukhulupirira konse, Chifukwa simuli m'gulu la nkhosa zanga. Nkhosa zanga zimamva mawu anga. Ine ndimazidziwa ndipo zimanditsatira. Ndimazipatsa moyo wosatha ndipo sizidzatayika konse. Palibe munthu wozilanda m'manja mwanga. Atate anga amene adandipatsa nkhosazo amapambana onse, ndipo palibe amene angathe kuzilanda m'manja mwawo. Ine ndi Atate ndife amodzi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, chiyankhulo cha Mulungu ndi chiti? Nchichewa, Chitumbuka, Chilatini, Chingerezi? Chiyankhulo cha Mulungu ndi chiti? Ndipo tingachidziwe bwanji? Chinthu chimene chidandizunzitsapo ine kwambiri ndipo chidakapitirabe kundizunzitsa nchonena kuti zilipo zinthu zambiri zimene ndidazidziwa m'moyo mwanga kamba kopita kukachebere kukaphunzira philosophy mozama, kukaphunzira katikisimu mozama. Zilipo zinthu zina zake zimene ndazidziwa moyo mwanga popita kukaphunzira theology ku St Peters, kuzamitsa theology, maphunzitso a za Mulungu. Komano nkudabwa kunena kuti ukakhala kuparishi kumene ndidakayambira unsembe wanga Nambuma parishi, ndikukampeza munthu wina wake nkhalamba ya zaka 80 chakuti sidaloweko mkalasi ulo pang'ono, komano ikundifotokozera chikhulupiriro chake mozama zedi, ine nkumanena kuti izitu ndachita kulowera mkalasi ndiziphunzire, koma akulu awa sadaloweko ndi mkalasi momwe koma akuzidziwa. Zinanso nkumanena kuti izizi nzachilendo koma zandithandiza kuti ndizindikire zija adaphunzira tsiku lijali pakuti pakuti paja. Lero lino ndimati ndikamasinkhasinkha za zimenezizi ndimanena kuti chiyankhulo cha Mulungu sichisoweka mkalasi. Chiyankhulo cha Mulungu sichisoweka kuti munthu wina akadapita kukazamitsa maphunziro ake mwa mtundu wanji. Chiyankhulo cha Mulungu chimamveka mu mtima mwa munthu. Chiyankhulo cha Mulungu chimamveka mu mtima mwa munthu. Ndipo wophunzira kapena osaphunzira angathe kuphunzira chiyankhulo cha Mulungu. Chiyankhulo cha Mulungu chilibe liwu lokweza, chimamveka mu mtima. Mawu oyamba amene tawerenga lero tikumva kuti Barnabas anali munthu wolungama odzazidwa ndi Mzimu Woyera ndi chikhulupiriro. Anali munthu amene amapemphera, ndiye kuti iyeyo mtima wake ndi wa Mulungu zidalumikizana. Abale anga, pali kusiyana pakati pa kupemphera ndi kunena mapemphero. Ambiri mwa ife chimene timadziwa nkunena mapemphero. Timadziwa ati Atate athu muli mmwamba, tikuoneni Mariya, kumvera kwa apostoli, kumvera, kukhulupirira, kukonda, zimene timachita kudziwa kunena mapemphero. Koma kupemphera ambiri sititha. Fa kupemphera Kumasoweka kuti mtima wako ulumikizane ndi mtima wa Mulungu. The heart should speak to the other heart. Ndiye kupemphera kwenikweni. Tikaona moyo wa Ambuye Yesu, ngakhale ndi malo ochepa amene adatiuza malembo oyera, kuti mawu a Ambuye Yesu ulawirira kupita kukapemphera kwa yekha, anthu nkumamusakasaka. Amakapemphera kwa yekha chifukwa chani? Amafuna kuti akhale iyeyo ndi Mulungu wake, kuti mitima yawo iyankhulane, nkumene amapeza mphamvu yochitira ntchito zake. Madzulo ena adatiuzapo m'Baibulo, wadyetsa masauzande ambiri ndikuwauza ophunzira adzipita pa bwato, iye ndikukhala nomatsanzikana ndi anthu amene adadyetsa aja mpaka na mbandakucha, pamene ophunzira aja adamuona akuyenda pamadzi. Amakacheza ndi Mulungu mtima ndi mtima, kupemphera. Abale anga okondeka, Ambuye Yesu akutiuza mu uthenga wabwino kunena kuti amalankhula ndithu koma sitimva. Ndipo ndizozizwitsa kunena kuti anthu amene akumufunsa kuti kodi udzaleka liti kutikayikitsa, na anthu amene adamuona Yesu akuukitsa anthu kwa akufa, anamuona Yesu akuchiritsa akhate, adamuona Yesu akupanga zozizwitsa zambirimbiri zikuluzikulu, komano muzonsezo samatha kumva liwu la Mulungu. Ifenso titengepo phunziro. Liwu la Mulungu limamveka ndi mtima, ndipo limamveka mu mtima. Ngati mitima yathu sidapereke kwa Yesu Khristu, ngati mitima yathu sidapereke kwa Mulungu, tidzingopitirira kumanena mapemphero koma osapemphera. Timpemphe Mulungu atithandize kulumikizana naye kwathunthu ndi mitima yathu. Tipemphe chaulere cha tsiku lonse la lero. Mulungu atidalitse. Amen.